Hei whakapuaki ake i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, kua takarure mai anō a Parekura Horomia Māngai Take Māori o te Rōpū Reipa, tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. Ki a koe e hoa, ka tau pēhea ngā whakaaro o te kāwanatanga e pā ana ki tāna kaupapa keri kōhuke? Ua kare he tika e hoa kei te mau haere te taringa turi mō te take e puta ā-waha mai tātou ngāi Māori mō te takahia o te āhua o Papatuanuku haere atu i rō ngahere te takutai mōna ngā wāhi pērā tonu. E puta atu mai te waha o Gerry Brownlee i te rangi nei mai te whare miere kei te whai atu rātou mō tēnei take. E ai ki ngā kōrero neke atu i te 40,000 ngā tāpae kōrero kua tukuna ki te kāwanatanga e pā ana ki tēnei take, ko te nuinga he whakahē. Ki ō whakaaro ka whakarongo te kāwanatanga ki ngā whakahē a te iwi, otirā, a te iwi Māori hoki? O i reira kē te rōpū Māori e noho tahi atu nā toku karanga ki a rāua e whakakaha atu i te rongo ki te puta awaha. Kore hoki te taumaha nei mō Pare Hauraki anake, mō ngā wāhi katoa o Aotearoa e riri atu wētahi. Parekura, me kōrero tāua mō te ture hou nei, arā mō te ture haratoru. Ki ō whakaaro ka raru te iwi Māori i tēnei ture hou nei? Kua nui atu raruraru mō te ture hou nei e Scotty, mō rātou e mahi atu te tino paopao, te tino meke e noho atu rātou e rōrō atu i reira. Te mate hoki mō tātou ngāi Māori, nā te nui o te rangatahi i roto nō tātou. E moe atu ngā tuhinga mō taua wāhi, e kāre hoki te rōnga mō te noho rōrō atu i roto i te whare herehere. E tino raruraru atu tēnei. He aha ai e kāre e mahi whakaaro atu mō ngā take e pā ana ki te noho i roto i te whare herehere e tū atu mai rānō? E kāre e puta kōrero mō te āhua o ngā kōti, te mahi o te, o ngā roia, te mahi o te legal aid, e tukuna wētahi o tātou e noho rōrō atu i reira. Kāre e tika. Parekura, hei whakatepe noa ake, he ai ki te kāwanatanga, kāre rātou mō te hoko i ngā rawa a te kāwanatanga i mua i te kōwhiringa pōti o te motu a tērā tau. Kei te whakapono koe ki tērā kōrero a rātou? Oh, well, e rite atu te pono ki tō rātou kōrero mō te GST, e kī atu tātou, a rātou a tērā. Kāre mahi atu te whakapiki atu te utu o te GST, engari kei te haere tonu atu, e rongo atu ki ngā kōrero o, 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 o Gerry Brownlee ināianei, nā te mate hoki i te mahi o te tāhunga pūtea a te budget, i reira kē tētahi nama e nui atu, kei te rapurapu haere rātou tētahi pūtea hei whakatikatika atu tērā. Tērā nō te mate, ākuni ka kite atu tātou. Pērā i a te Kiwi Bank. Te āhua nei e hoe e kī ana koe he ārero rua, he taringa kōhatu tēnei kāwanatanga. Parekura Horomia, mihi atu ana ki a koe, tēnā rā koe e hoa. Tēnā koe e hoa. Kia ora.